။ Ahaṃ vandāmi bhante. Issahāhaṃ Aṅguttaranikaye Catukkhanipāta pāliyaṃ dutiyapāṇātakamāsaḷavake āgataṃ. Tamottamattuttantaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Tamotammapārāyaṇo, tamojotiparāyaṇo, jotitammapārāyaṇo, jotijotiparāyaṇo. Kaṭañca bhikkhave puggalo tamo hoti tammapārāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo nīce kule paccajāto hoti. Caṇḍālakule vā venakule vā nisādakule vā raṭṭhakārakule vā pukkusakule ca kule vā daridde appannapānabhojane kathiravuttike yathākathirena kāsijāto labhati, so ca hoti dubbaṇṇo duddaṭṭhiko oghatimaggā bhavābādho kaṇho vā kuṇī vā kiṃso vā pakkhāto vā na labhi annassa pānassa pānassa vuṭṭhassa yānassa malagandhavilepanassa seyyāvasatthapadīpeyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo tamo hoti tammapārāyaṇo. Kaṭañca bhikkhave puggalo tamo hoti jotipārāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo nīce kule paccajāto hoti. Caṇḍālakule vā venakule vā nisādakule vā raṭṭhakārakule vā pukkusakule vā daridde appannapānabhojane kathiravuttike yathākathirena kāsijāto labhati, so ca hoti dubbaṇṇo duddaṭṭhiko oghatimaggā bhavābādho kaṇho vā kuṇī vā kiṃso vā pakkhāto vā labhi annassa pānassa vuṭṭhassa yānassa malagandhavilepanassa seyyāvasatthapadīpeyassa. So kāyena duccaritaṃ carati, vācāya duccaritaṃ carati, manasā duccaritaṃ carati. So kāyena duccaritaṃ caritvā, vācāya duccaritaṃ caritvā, manasā duccaritaṃ caritvā, kāyassa bhedā paraṃ maraṇā duggatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo tamo hoti jotipārāyaṇo. Kaṭañca bhikkhave puggalo joti hoti tammapārāyaṇo. Idha bhikkhave ekaso puggalo ucce kule paccajāto hoti. Khattiya-mahāsāḷakule vā brāhmaṇa-mahāsāḷakule vā gahapati-mahāsāḷakule vā aḍḍhe aḍḍhe mahadane mahābhoge bahudhājātarūparajate bahudhāviṭṭhūpakaraṇe bahudhādānādiññe, so ca hoti abhirūpo dassanīyo pātādiko paramāya guṇapokkharatāya samannāgato lābhī anattha pāṇattha vuṭṭhattha jānattha mālāgantha vilepannattha seyyo vatattha padīpiyattha so kāyena dussaritaṃ sarati vācāya dussaritaṃ sarati manasā dussaritaṃ sarati so kāyena dussaritaṃ saritvā vācāya dussaritaṃ saritvā manasā dussaritaṃ saritvā kāyassa bherā brahmaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ tirayaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo sotthi hoti dhammaparāyaṇo. Katthañca bhikkhave puggalo sotthi hoti sotthiparāyaṇo? Idha bhikkhave ekeso puggalo ujjhe kule pacchājāto hoti. Khattiya-mahāsālakule vā brāhmaṇa-mahāsālakule vā gahapati-mahāsālakule vā aḍḍhe mahāṭṭhāne mahābhoge bahudhajātarūparajjhatte bahudhavatthupakkaraṇe bahudhadhānadiññe so ca hoti abhirūpo dassanīyo pātādiko paramāya vaṇṇapokkharattāya samannāgato lābhī anattha pāṇattha vuṭṭhattha jānattha mālāgantha vilepannattha seyyo vatattha padīpiyattha so kāyena dussaritaṃ sarati vācāya dussaritaṃ sarati manasā dussaritaṃ sarati so kāyena dussaritaṃ saritvā vācāya dussaritaṃ saritvā manasā dussaritaṃ saritvā kāyassa bherā brahmaraṇā dugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapajjati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo sotthi hoti sotthiparāyaṇo. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Pañcamaṃ. Idāni pana onatonantasuttaṃ desissāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Onatonanta, onatonanto, onatonanta, onatonanto. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Satthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.